Oyo no murubiri ubwege koroneli yakorieto. Kare chombe cha karasiru. No kora soko we chombe amanyinga internero rona karore sokora akorera amanyinga akube gose ni gepire ime utigagandana orete igite kiabwatana umanya gukora garaundi iga umanya gosomora egete kiamanya gocha amanyinga ya bwata ino muntu gutinyori bune nyama. Nkiegeria na niki abantu batari kurwarire akintu kiara gokorwa. Aiga bali kuruka okoremba guse okoronda. Mangana yabe na okoronda. Okoronda guse okoremba. Okoyerasa oronda amanyinga ari. Okoremba tari ukurasa. Okoremba. Guse okoronda. Bono amanyinga aria chiombe chia karembirwe chinsibagire ikigusi ne chiaringi chinene. Ndekera kina yabere ndeu na bekorembwa guse erondwe. Ndanye kero kindi yarwari gintu bune gitugunyi. Egetugunyi ningi. Egetugunyi n'ubunene bw'okuria ng'ombe ase amang'ana y'egisusuka. Bono bakoyeremba gose bayenderema egerebwene. Kabayerembire barusia amanyinga egegutimuka. Ebweke no gwakuru kikomanya banta ase obusio gose akobo gose nkununu orusi gw'amanyinga ekakwarwarire. Bono ekero bari gokora amang'ana yonsi amanyinga ayo bono gwatia gukwana amanyinga arie ng'ombe yagatingirwe ebigoti. Umuntu omanya gwetega asensemo yokoboko gwokobe kwe ng'ombe. Eng'ombe kurare koboko okuguru kwa burio ekere korembwa. Ekere kiabo kirige getinene yatingwe bigoti aria umuntu omagutega mu no yurari negetono gusine ke oyaka amanyinga kuruma aria oriotaje. Ekere batajire bakuri na bakoreta egete kiomuratora gusomokyo gusomunyinkwa kirina amagami abiri. Bamanya kuburuga tari ngabwata no gukanda na ino mangana mazi mazi gukanda na gusinga intoki bamanya gwetana ni maria buna bantu bakuburuga ngora amanyinga magona kubwatirira aria akubwatirira bamanya koreta babwata amanyinga basukigoro bamita manyinga ruo bona yaba bune nyama bamanya koreta umunyu imuguru kechumbi basiyarire urugweta oyo kuriarare abakoreta babeke iguru bona ukoro mabune nyama atari gusambwa igokuru mabune nyama Okuriye mbese amatigari naro hakuru kwa makwa amaterere arabona umukubikuru koboko abana bona umukubikuru koboko kwabe kumuntu ukaiga ko yagenda tuli kotakuna ali wangara gari yagenda amakwari ukubeka yachire. Bono ekero kwa mirire bari nabangina kwa mirire amangi moro ba kwa mabera mayu egere taja gusari umubire akoretera mu biboko bekekara amatigari bamanye gukaranga ekero bakarangire babeka ense muna chinkara bacha kubeka ikirandi kya mabere tuaje kuyari nainde yati korokwana ki umukura bona enda mabera ayana matigari abe kuchinsaga gusiri kuneni chingeni kitaka bikuru amanyinga nenderema ibine bibintu byakorekanire asekerokiria na amanyinga aya ekero turabaisia imbura ne gutwera boire amacha gutirimboka tayi kubwata mu biruga agutirimboka amanyi na gutwera koratira imbura kenya gutwera lakini bono macha ari kunywera tayi kunywera mu biri cyanga ngialengo mwana gasero bigeze yake moha omuisia anyino umuntu amando mwaka akubeka kurwana mu biro yone gori busa kurwana kuruga iga no kurwa agasena agento iga mbaniga otubeta nekindi kuruga anyino mugaga otubeta bagi gobono ine riango bigite iga mangana yoko tebono mu biro yonde gori busa iyo mbura nanya ko gutwera iyo gwakayana bucyage umubere gori waterproof umuntu bwo kita muguta amanyinga garokware kuria nabonka muntu ndibonde bwensi bwe sogete ni chinkoba igore ne liberera na endore chinguru kubware kororanga impura nitunga ne ari gutwiri yambage na chen kware niko kware konyekosa but then my question is ingi kyagara abantu rikare batari kurwara singencho igo bakarira amanyinga mabese igo engencho gyare kogeramba kurwara chindagera chiabo chinyinge go chiarumiti ensembo ya mariogo buna amanyinga na mariogo ni riogo no era umuntu urikeire omuntu okuria amanyinga no nyembono tinka giriti gose nagende bubweni achigotebwa bikirwa amanyinga kiagera de gubweta igo ayubwate mubire igaisaine okay mamusema ngora kwa no mente ese kwende yo ekero kware kuria amanyinga ya mange maranga amanyinga agabwate chindagira hange chionsi akwera amanyinga aya tarenge manyinga atenena
na manyinga arenge gochare moyo kara chiri moyo ari moyo gabwati chindagera chiosipi chirororo chitaratumeka agochare moyo, what do you mean? Go minute nga agocha imugeti chindagera chiria eng'ombe konye yarire korwa asemete bono chindagera chiri chia okware gochinyora direct gochiso mubere bono rende naende ko korwabu oise koinyora libaga kwarenge go libaga emori yare gocha gotindia onyore yaretire yasaririe ebintu naiki yare kogera mono yatarerwa yaraswa yare koraswa ikomanya ngo konyo yabeire entindi yaetandiri obutindi gara twakwananga ekoraswa ntikithi gukwana sababu yare kogera yaraswa Tare kuburu butindi. obutindi yare ko bentindi pakonyora naene karo konyetanga na bego gutuo Egotari ng'ombe rero yare koraswa. Yare koraswa yare tu korekana ko bentindi. yabeire entindi emwenu yaetandiri Ora banye bururu butindi. bono banye keyo obutindi boli Okonye burura no konye kei. Yo butindi bwa kutoka samanyinga. What do you mean? Kerere na manyinga amange bono gesegere chinguru na onye muri bitenge na be ko baburukania bu muchiabwe baseri kegima igo pak eba unchi abwangari tukuri gimanye monto tayo amako muche konyibwata gose enyenywe gosera suye chako dalira je gocha kuira. Oh, yes, moga gukora ko emotion. Bueno, nakina kwereza nga kokorora eng'ombe ya bekeiro mono chimwari chinke ochiare koragera mpaka chika bona asikibwate chinguru saidi yegiasi bono gochikei chinguru no kochirasa manyingaria akeya somubere egera bono chiororobe nekara chiororobire bono ochiare konyara go control naende mono ochiare gotamakuru sechinde chiachi gosari chindagera bono gochikei chinguru njinye gotuma obyo chisari chindagera chisari chinyeni chisari ebintu ebinga somochie nokia kwa chiaraswa Oyo n'omurubiri obwege koroneri yakolyeto ime ya Radio Vuna 102.0 FM.